sohib-sohib Fluid yang sudah nonton secara live kita baik di Facebook Puskesmas Fluid, IG Puskesmas Fluid, dan YouTube Puskesmas Fluid. Jangan lupa like dan subscribe. Aduh, ini saya banyak pro ini nih, Bapak. Dia sutradara-sutradaranya nih. Banyak nih penonton, bayarannya juga udah mulai banyak nih sekarang. Jadi yang nggak bayaran kalau bisa lebih banyak lagi ya. Oke, ini lanjut di acara Bengkocan yang sebelumnya bersama Kongko Cantik, tapi jangan salah, ini ada yang tampan hari ini nih guys. Oke, nah jadi sekarang ini kita akan buat konsep, tapi ini bukan talk show. Jadi ini kita akan bahas tema tentang bukan batuk biasa. Nah, bukan batuk biasa. Jadi kan sekarang lagi happening banget nih dok masalah COVID-19 yang gejala itu mirip batuk ya. Nah jadi sekarang kita bawa tema bukan batuk biasa. Pembicara kita, langsung 3 nih teman-teman semuanya. 1, 2, 3. Ada 1 yang tampan gitu. Jadi yang cewek-cewek wajib banget nonton nih. dan semuanya baik yang punya anak balita, ibu hamil, terus yang para remaja yang masih sekolah, mungkin sekarang kan lagi libur nih sekolahnya. Ini wajib banget nonton karena ini ada informasi yang penting banget kita sampaikan untuk teman-teman semua. Meskipun kita nggak bisa bertatap muka langsung, jadi kita berikan informasi melalui media ini tentang bukan batuk biasa. Asik. Oke. Jargon dulu biar semangat gimana? Udah tahu kan? Oke. Puskesmas Fluid, oke? Aku, kamu, sehat. Oke. Nah hari ini karena pembicara kita ada 3, kita mau perkenalkan dulu nih satu persatu. Kita mulai dari sisi paling ujung. Di sana ada Bapak Imam Pujiono. Halo. Bapak Imam ini dia adalah penanggung jawab program UKM atau upaya kesehatan masyarakat. Jadi biasanya ini paling terkenal nih di masyarakat karena sering terjun langsung. Terutama dia memegang tentang penyakit menular dan juga penyakit tidak menular. Salah satunya bukan batuk biasa ini. Nah makanya stay tune nih biar tahu apa sih batuk yang nggak biasa. Bapak Imam ini udah punya anak 2 ya Pak. Nah jadi yang jomblo-jomblo udah nggak punya harapan nih. Nah, oke, ini yang kedua, ini masih pembicara yang kemarin, Dr. Sania Tomata. Nah, Dr. Sania ini tadi PJ UKP kita, upaya kesehatan perorangan yang menjaga poli manajemen terpadu balita sakit dan juga antenatal terpadu. Nah, nanti di sini ada kaitannya nih, karena banyak juga balita yang mengalami bukan batuk biasa, benar nggak dok? Oke, terus yang terakhir, ini kerudungnya aja udah membara gitu, udah merah-merah kan. Aduh, ini pasti ini bakal jadi pembicara yang hebat banget nih. Dia adalah Novita Wulandari. Nah, Novita Wulandari ini dia pemegang program kesehatan lingkungan. Jadi bukan cuma manusia yang mesti sehat, ternyata lingkungannya juga harus sehat supaya mendukung manusia yang sehat. Bener nggak? Betul. Oh. Oke, kita mau langsung ke sesi pembicaraan kita. Tapi sebelumnya ini admin yang nonton udah banyak belum? 5.000. Wow. Luar biasa. Kemarin kita ada 1.200 ya dok ya. Nah sekarang 5.000. Wah gila, lebih banyak lagi. Tapi bohong. Aduh jangan bilang dong yang itu. Oke. Nah kita mau membicarakan yang pertama untuk Pak Imam dulu kali ya Pak Imam ya. Jadi minta tolong dijelasin nih Pak, sebenarnya bukan batuk biasa itu apa sih maksudnya? Silakan Bapak. Oke, terima kasih atas waktunya. Bukan batuk biasa ya judulnya, bukan batuk biasa atau B3. Jadi dalam hal ini TB atau orang-orang awam tahunya itu TBC ya. TBC berarti bukan batuk biasa, ini sebenarnya TBC ya Pak ya? TBC itu batuknya bukan batuk biasa. Oh, kenapa nih Pak? Bukan batuk biasa itu, jadi dari gejalanya bukan batuk biasa atau TBC itu batuknya
setelah diobati dengan obat biasa itu nggak sembuh-sembuh. Wow. Biasanya agak reda sedikit ya dok ya, terus nanti batuk lagi, itu lagi, dan disertai dengan gejala-gejala lain. Biasanya demam, ya dok, demam, penurunan berat badan yang biasanya khas gitu. Jadi berat badan yang signifikan banget ya Pak ya? Iya. Jadi kalau batuk biasa, kalau batuk pilek biasa, biasanya kan datang ke puskesmas berobat seminggu atau 2 minggu lah ya paling. Kalau bukan batuk biasa ini, setelah berobat hilang, kambuh lagi, kumat lagi gitu, dan disertai dengan gejala yang lain yang saya jelaskan tadi itu. Oke. Gejalanya apa nih Pak biasanya Pak? Ada demam meriang panas, terus nyeri dada, sesak nafas biasanya, dan penurunan berat badan, hilangnya nafsu makan, penurunan berat badan. Yang paling khas lagi yaitu batuknya bercampur darah. Biasanya di dahaknya ada darahnya gitu. Jadi biasanya ada pasien juga yang ngeluh batuknya darah, ini mungkin diguna-guna atau apa gitu kan, sering kayak gitu kan. Iya, Nah, betul. mungkin kalau menurut orang awam mungkin itu bisa, mungkin nanti dicek dulu aja, mungkin siapa tahu itu dari TBC begitu. Oke. Pak, tadi kan gejalanya banyak banget nih Pak ya, dari batuk yang tidak sembuh-sembuh, ada darahnya, dahaknya, terus ada demam, dan penurunan berat badan, nafsu makan pun menurun. Ini gejalanya sama atau tidak Pak dengan semua umur gitu? Apakah balita kalau terkena TB gejalanya akan sama dengan dewasa yang kena TB gitu Pak? Enggak sih. Jadi antara satu pasien dan pasien yang lain, enggak semuanya berat badannya turun. Ada pasien yang BTA-nya positif, TBC, didiagnosis TBC oleh dokter, stabil, nafsu makan juga ada yang bagus. Tapi kebanyakan rata-rata pasiennya berat badannya turun. Kalau anak, nah yang paling sering anak ini berat badannya nggak naik-naik biasanya. Ada gizi buruk gitu kali ya. Oh gitu. Berarti kan kalau gizi buruk sendiri kan memang ada penurunan berat badan yang sangat drastis Pak, yang kita sebut ada marasmus, ada kwashiorkor. Berarti memang salah satunya kan jika dia gizi buruk memang harus kita tes TB nih Pak ya. Iya. Nah, berarti kita supaya tahu nih si balita atau yang dewasa ini kena TB, selain dari gejala tadi harus cek dulu ya Pak ya. Ceknya ini apa nih Pak? Ada nggak sih bedanya cek untuk dewasa dan anak-anak, dan dewasa dan anak-anak gitu? Untuk dewasa dan anak-anak tesnya beda. Untuk anak-anak karena kan belum bisa ngeluarin dahak nih. Kalau untuk dewasa ceknya yang paling akurat ya dari pemeriksaan dahak. Kalau dahaknya positif baru itu didiagnosa TBC atau dengan ronsen. Kalau anak biasanya dengan tes batuk dan scoring nanti dari dokter, dari klinisnya, dari kalau ada ronsen dari hasil ronsennya, terus dari kontaknya dengan si pasien yang kena TBC ini, nanti dijumlahin scoringnya sama dokter, baru scoring di atas 6 ya dok ya, di atas 6 baru nanti didiagnosa TBC gitu. Oke, berarti ini kolaborasi antara bapak sama dokter ya Pak ya? Iya. Oke, ini mau tahu lagi nih Pak, ini kan cek dahak, itu cek dahak kita bisa dilakukan di puskesmas kita nggak nih Pak? Kebetulan di puskesmas kelurahan belum tersedia labnya. Jadi kalau misalkan ada pasien yang dicurigai mengarah ke TBC, nanti dari sini cuma dikasih pengantar form untuk pemeriksaannya di puskesmas kecamatan di labnya. Jadi nanti ke lab sudah langsung bawa dahaknya. Berarti udah kita siapin tempatnya di sini Pak ya? Disiapin tempat sama gitu. pengantarnya. Oke, ini cek dahaknya tuh berapa dahak sih Pak yang dikeluarin? Cuma 1 kali atau berapa kali dahaknya gitu loh Pak? Ini dahaknya sewaktu pagi sama sewaktu, jadi 2 kali. Pagi-pagi bangun tidur, sama yang sewaktunya biasa sudah sarapan atau sebelum ke puskesmas. Sudah sarapan. Nah terus kan kadang nih banyak banget yang nanya nih Pak ya, sebenarnya tes mantuk tuh diapain sih Pak? Gitu kan takutnya pada takut nih, ya kan tes mantuk apa sih gitu kan? Gimana sih Pak tes mantuk tuh apa gitu? Jadi tes mantuk itu si anak nanti dikasih apa istilahnya dok ya? Disuntikan isinya, jadi namanya PPD, protein apa ya? Protein purified. Dikasih suntikan, semacam suntikan gitu. Nanti ditunggu setelah
3 hari 72 jam ya, 72 jam. Nanti dilihat durasinya. Nanti kalau ada kemerahan terus menonjol di bekas suntikannya lebih dari beberapa milimeter gitu, nanti dokter yang ukur di sana baru di-scoring lagi. Jadi sebenarnya cuma disuntikin aja iya, ya Pak ya. Jadi maksudnya nggak, kalau dari anak itu nggak cuma dari hasil tes mantuknya aja, tetap nanti di-scoring. Kalau misalkan mantuknya positif tapi scoring TBC-nya nggak mencapai 6 ya bukan TBC berarti. Bukan TBC Jadi ya Pak ya. harus hati-hati kalau di Anak ya. Oke. Berarti ini anak agak ribet juga untuk diagnosanya. Iya. Berarti benar harus tepat banget nih Pak ya. Betul. Karena sebenarnya kalau untuk anak yang sudah anak-anak ataupun dewasa, ketika mereka sudah terkena TBC nih Pak, biasanya pengobatannya bagaimana sih Pak? Anak-anak ataupun dewasa. Pengobatannya dia bagaimana Pak supaya benar-benar nggak akan tertular lagi gitu, nggak memperpanjang gitu. Iya, pengobatan TBC itu paketannya ada 6 bulan, baik anak maupun dewasa. Untuk yang kategori 1 ya, kategori 1 itu artinya benar-benar baru nih, baru banget gitu ya. Baru pertama kali didiagnosa TBC, pengobatannya 6 bulan. Dari program TB nasional, untuk 2 bulan pertama minum obatnya setiap hari. Ini anak setiap hari, dewasa juga setiap hari. Bedanya di lanjutannya. Nanti kalau yang dewasa lanjutannya, jadi setelah 2 bulan, yang 4 bulan selanjutnya seminggu 3 kali. Untuk anak setiap hari. Jadi anak itu selama 6 bulan minum obat setiap hari terus. Setiap hari terus ya Pak. Itu ada efek sampingnya nggak nih Pak? Kan namanya anak-anak ya. Efek sampingnya ada. Efek sampingnya biasanya mual atau pusing. Kalau orang dewasa sering seperti itu. Biasanya sampai muntah gitu. Sampai muntah ya Pak ya. Tapi ini harus banget diikutin ya Dok ya, karena untuk betul-betul di stop TB-nya sendiri. Kenapa sih Pak kok harus 6 bulan gitu? Kan kalau obat batuk ya seminggu juga udah. Kok ini harus banget 6 bulan gitu Pak? Nggak boleh putus nih, kenapa gitu? Kenapa harus 6 bulan? Karena si kuman TBC-nya itu matinya dalam waktu 6 bulan. Jadi kalau misalkan sebelum 6 bulan sudah selesai pengobatan atau putus di jalan, si kuman yang ada di dalam paru-parunya ya, jadi belum benar-benar mati. Nanti suatu saat bisa muncul lagi, bisa bangun lagi. Kalau misalkan dulunya sudah pernah dan pengobatannya lama terus tiba-tiba berhenti, nanti dicek lagi hasilnya positif lagi, pengobatannya yang kategori pertama itu sudah nggak bisa lagi, harus lanjut ke kategori kedua. Jadi artinya udah resisten ya Dok? Iya, ada jadi tambahan obatnya lagi. Nggak bisa, obat yang dia minum udah nggak ngaruh lagi nih. Terus nanti tahap kedua itu gimana tuh Pak? Obatnya masih sama atau obat yang berbeda? Tahap kedua obatnya lebih lama waktunya. Jadi yang kategori pertama yang cuma 6 bulan. Nah, kalau yang kedua? Untuk yang kedua 8 bulan. Minum obat setiap harinya itu 3 bulan. Wah. Ditambah suntikan 2 bulan. Suntikan setiap hari 2 bulan. Untuk lanjutannya berarti 5 bulan. 5 bulan yang tahap lanjutannya. Itu juga ada 2 macam, 2 pil maksudnya. 2 pil. Berarti ngeri banget nih swab fluid ya. Kalau yang udah terdiagnosa TB itu nggak boleh langsung minder ya Pak ya. Nggak boleh langsung minder, langsung nutup diri. Nggak, gua nggak mau berobat, gua nggak TB. Ini pasti palsu, ini hoax gitu. jangan ya teman-teman ya. Jadi kalau yang memang sudah terdiagnosa harus ikutin arahannya supaya nggak masuk ke kategori 2 tadi ya Pak ya. Betul. Jangan minder, jangan malu. Jangan minder, jangan malu. Sebenarnya nih Pak, kan banyak yang bilang TB ini menular. TBC ini menular ya Pak ya, menular. Nah, ini cara penularannya bagaimana sih Pak? TBC menular lewat percikan darah si pasien. Nanti dihirup sama pasien yang lain, sama orang lain gitu. Jadi misalkan nih ada saya kena TBC nih, batuknya asal nih, nggak ditutupin, terus asal aja. Nanti ada yang terbang, si kuman TBC-nya ikut terbang ke lewat ini percikan yang batuk itu, dihirup sama orang yang sehat dan kekebalan tubuhnya sedang turun. Oh, jadi didukung sama daya tahan tubuh yang turun ya Dok, Pak ya. Berarti kalau daya tahan tubuhnya bagus, sebenarnya belum tentu bisa tertular. Belum tentu ya. Belum tentu, oh gitu.
Berarti ini untuk yang pasien TB sendiri wajib banget pakai masker ya Bu? Wajib. Kayak Bu lah gitu kan. Karena biasanya kalau kerjantik jadi Bu nih. Padahal Bapak ya. Pasien TBC wajib pakai masker. Wajib pakai masker ya Pak ya. Tapi ada etika batuk tersendiri nggak Pak? Soalnya lagi musim banget nih. Batuk banyak banget jenisnya nih Pak ya. Sebenarnya tuh etika batuk yang bagus supaya tidak menulari ke orang lain tuh bagaimana sih Pak? Sebenarnya sih ini untuk bukan hanya untuk pasien TB aja ya. Jadi semua orang lah yang lagi batuk gunakan etika batuk yang benar. Batuk itu. Bagaimana nih Pak? Contohin dong Pak, contohnya nanti kita ikutin boleh ya? Boleh ya, boleh. Mungkin yang lain pada tahu kalau di sini. Jadi penonton semuanya harus banget ditonton. Ini wajib banget diikutin etika batuknya dimanapun berada. Dimanapun berada. Oke, gimana nih Pak? Baik di dalam ruangan atau di luar ruangan, batuknya. Jadi kalau batuk biar nggak menyebar kemana-mana, walaupun yang nggak TBC, jadi batuknya ditutupin. Kalau nggak ada tisu, tutupin dengan lengan baju yang dalam. Oh, dalam sini ya Pak ya? Iya. Kadang biasanya orang batuk gini, aduh batuk sini. Pakai tangan, nggak pakai tisu. Nggak pakai Iya. tisu. Itulah kenapa di sini karena kan orang jarang-jarang kalau mau ngusap apa di mulut kan jarang kan. Biasanya kan pakai tangan gitu. Nah, kenapa nggak pakai tangan langsung? Ya biasanya udah batuk tutupin pakai tangan. Nanti nggak sadar, nggak langsung cuci tangan, nggak sadar megang apa kuman yang ada di tangan bisa masuk ke dalam. Berarti ngeri banget nih. Berarti Kalau yang ada tisu, pakai tisu. pakai tisu ya Pak. Tapi buang juga nggak boleh sembarangan dong ya Pak ya. Tempat sampah, iya dong. Tempat sampah. Berarti teman-teman nih saya pelit semuanya harus tahu bahwa setiap kali kita batuk itu mengeluarkan cairan atau droplet ya Pak ya, yang antara kelihatan dan tidak kelihatan, yang sangat kecil itu ternyata dia bisa membawa kuman ataupun virus ya Pak. Iya. Makanya kalau batuk harus ditutupin nih. Kalau nggak bawa tisu, nggak pakai masker, wajib pakai bagian lengan dalam. Dimanapun, baik lagi nonton bioskopnya udah buka belum ya? Oh belum ya? Oke baik. Baru mau buka. Sabar nih yang pada menanti mau nonton bioskop. Jadi mau di bioskop, mau di mall, mau dimanapun berada, terutama di dalam rumah ya Dok ya, karena banyak sekali keluarga kita di sana. Meskipun cuma bersin, wajib pakai tisu ataupun pakai lengan baju bagian dalam. Jangan lupa buang tisunya nggak boleh sembarangan. Betul, harus di tong sampah. Harus di tong sampah, betul. Jangan cuma mantan yang dibuang pada tempatnya Pak ya, tapi tisu juga harus dibuang pada tempatnya. Oke. Nah, selanjutnya nih, aku lanjut ke Dokter Sania ya Pak ya. Berarti ini udah clear nih masalah TB. Teman-teman semuanya udah tahu ya bahwa TBC ini disebabkan oleh kuman TB namanya Pak ya. Dan kalau sudah terdiagnosa dengan cara cek tadi, ada cek dahak, untuk anak kecil ada cek mantuk, terus ada gejalanya, tadi banyak banget gejalanya, terutama batuknya berdarah, penurunan berat badan, terus ada penurunan nafsu makan, dan juga apa tadi Pak? Demam. Ya Pak ya, ada demam. Itu wajib diobati, terutama batuknya nggak sembuh-sembuh nih teman-teman. Dan kalau udah terdiagnosa, wajib ikutin arahan petugas untuk peminuman obat selama 6 bulan. Oke, ini dokter nih, saya mau tanya ke dokter nih, Dokter Sania Tohata. Oke, nih dok, ini kan tema kita bukan batuk biasa. Ya. Bener dok ya? Bener. Ini kan batuk banyak banget tipenya berarti dok ya. Ada yang batuknya biasa-biasa aja, yang ya kita minum obat orang sembuh lah dok ya. Ada batuk, ada batuk tadi batuk TBC. Nah yang terakhir ada batuk corona nih dok. Sebenarnya tuh perbedaan 3 batuk ini gimana sih dok, supaya kita tuh tahu itu batuk biasa loh, ini batuk TB, ini batuk corona gitu, biar gak was-was gitu. Nggak panik ya orang-orang di rumah ya. Panik dong ya. Tapi pikir batuk, oh ini batuk corona gitu. Iya baru, lu corona lu gitu kan ngeri juga gitu. Jadinya di tempat umum kita takut untuk batuk, jadi ditahan. Padahal batuk tuh gejala ya. Gejala. Bukan penyakit. Bukan diagnosanya dok ya. Jadi gimana nih dok perbedaannya dok? Jadi bedanya batuk biasa, batuk TB dan batuk corona. Mungkin dibaginya kayak gini ya. Batuk biasa, batuk corona itu mungkin mirip. Yang membedakan dengan batuk TB. Sebenarnya batuknya sama aja. Batuk itu ada yang kering, ada yang berdahak, sama aja semuanya. Batuk TB pun kadang-kadang ada yang kering juga, ada yang tidak mengeluarkan dahak. Nah, yang dibedakan adalah onset, bahasa kedokterannya onset ya, atau lamanya dari batuk. Kalau batuk corona biasanya dia tuh progresif ya. Progresif itu maksudnya dia cepat dari muncul gejala batuknya sampai ke demam
demam maupun sampai ke sesaknya kalau si batuk corona tuh. Dan dia lebih mungkin dia lebih parah kalau batuk karena corona. Kalau batuk biasa ya bisa batuk pilek disertai demam, semuanya bisa kok, bisa tanpa demam atau bisa disertai atau tanpa demam. Cuman yang dibedakan di sini adalah onsetnya, jadi lamanya. Kalau corona atau batuk biasa mungkin kurang dari 1 sampai 2 minggu. Nah, kalau si batuk karena TB, dia biasanya lebih lama. Jadi dia lebih dari 2 minggu. Sama benar seperti yang dikatakan Pak Imam, mungkin mereda ya, bukan sembuh. Jadi dia reda, batuknya mendingan, tapi nanti muncul lagi. Jadi batuknya berulang, hilang timbul. Jadi kalau kayak keluhan yang batuknya berdarah, memang kalau punya batuk berdarah itu memang khas sekali dari TB. Tapi kadang-kadang orang suka batuknya tuh maksa, ya. Jadi kalau dahaknya keluar tuh maksa. Nah itu juga bisa mengiritasi pembuluh darah di sekitar tenggorokan dan akhirnya berdarah. Jadi harus dipastikan darahnya kayak gimana. Kalau darahnya warnanya agak kehitaman, biasanya itu dari saluran pernafasan yang lebih dalam, paru-paru. Biasanya itu batuk TB. Tapi kalau warnanya darahnya merah segar, biasanya itu mungkin dari saluran pernafasan yang letaknya agak di atas tenggorokan. Jadi kriteria seperti itu biasanya saranku sih diperhatikan, karena biasanya itu dokter akan menggali batuk berdarahnya. Kemudian penurunan berat badan pun biasanya punya si TB. Kenapa? Karena TB itu biasanya penyakitnya tuh maksudnya kumannya itu sudah bersarang tuh agak lama. Nah, jadi biasanya karena dia tidak nafsu makan, akhirnya penurunan berat badan. Nah, kalau si corona dan batuk biasa ini dia memang lebih cepat ya. Jadi nggak lama tuh biasanya, nggak sampai 2 bulan, 3 bulan, nggak. Dia lebih cepat sampai perjalanannya, sampai dia bisa menimbulkan kayak keluhan sesak nafas yang hebat gitu. Terus kedua yang kita lihat adalah riwayat kontak. Semuanya pasti kontak. Kalau corona, apakah dia pernah kontak sama pasien yang corona, keluarganya, atau mungkin di tempat kerjanya. TB pun kita juga biasanya mencari kontaknya. Pernah nggak kontak sama pasien TB? Itu kalau di dewasa ya. Kalau kita ngomongin anak agak lebih bervariasi. Iya, jadi kalau di dewasa, remaja dan dewasa biasanya keluhannya seperti itu. Tapi kalau di anak-anak itu berbeda lagi gejalanya. Oke dok, berarti tadi ini kan sebenarnya sama dok ya batuknya, cuma tadi di waktunya yang lama dok. Ini kan TBC baik COVID-19 itu kan dia sama-sama menular nih dok ya. Dan katanya ya kan, kalau COVID-19 ini lebih masif, lebih cepat ya dok menularnya. Sebenarnya sama nggak sih dok sama TB gitu? Penularannya sama secepat itu atau beda gitu? Sebenarnya untuk COVID-19 ini saya juga nggak bisa bicara banyak ya, karena ini virus baru diteliti juga. Cuman memang untuk cara penularannya agak sedikit berbeda. Kalau TB dia via droplet, percikan dahak ya, percikan dahak. Tetapi biasanya dia tidak menempel pada permukaan terlalu lama. Karena sebenarnya kalau TB itu karena bakteri, kalau COVID-19 ini jadi yang menyebabkan berbeda. Nah, kalau si COVID-19, kalau COVID-19 ini dia masuk melalui mukosa. Jadi bukan cuma terhirup, tapi kalau kamu kena virusnya, kamu mengucap mata atau kamu masukin mulut, bisa. Jadi kalau TB enggak, TB dia hanya terhirup dari udara, terhirup dari percikannya. Betul, dari percikan. Kalau si COVID-19 ini dia bisa masuk melalui mukosa. Jadi bagian tubuh yang mukosa itu adalah mata, hidung, dan mulut. Makanya kenapa kita menggunakan nakes ya di puskesmas dan di fasilitas kesehatan lainnya tuh memakai face shield atau Google, kacamata dan masker, karena dia melindungi 3 bagian tubuh muka yang terdapat mukosa, mata, hidung, dan mulut. Itu sih. Jadi perbedaannya itu. Perbedaan itu berarti kalau TB ini benar-benar dari udara dok yang kita hirup gitu ya dok? Ya, percikan dahak yang terhirup gitu ya dok. Iya. Berarti kita kalau ngomong sama orang yang punya TB itu harus ada jaraknya nggak sih dok? Kan kalau COVID kita harus 1,5 sampai 2 meter nih dok ya. Terus kalau si TB gimana nih dok? Sama sih sebenarnya, karena
Pada dasarnya kenapa dibikin social distancing-nya 1,5 meter sampai 2 meter itu karena melihat jaraknya orang batuk itu bisa terbawa udara sampai 1,5 sampai 2 meter. Nah, jadi sebenarnya sama aja. Social distancing itu harus untuk semua orang yang batuk, yang ada gejala batuk ya. Jadi sama aja. Sama aja dok ya. Ini sebenarnya ada lagi ditanyain nih, mungkin buat Pak Imam juga ya. Jadi kalau misalnya kita udah berobat nih, kita udah berobat TB. Nah, si yang punya penyakit TB ini bisa menularkan nggak sih Pak ke orang lain, terutama keluarga, karena mereka satu rumah kan. Tapi dia udah lagi proses penyembuhan nih, udah lagi minum obat, gimana nih Pak? Biasanya kalau di TBC itu di awal-awalnya sebelum minum obat masih bisa menularkan ke yang lain karena kumannya kan masih aktif. Tapi setelah minum obat 2 minggu atau setelah dari 2 minggu, jadi kumannya udah mulai nggak aktif nih, dia udah nggak menularkan ke yang lain. Oh, berarti dia kalau udah minum obat 2 minggu kumannya udah nggak aktif, udah nggak menularkan ke orang lain, tapi masih ada ya dok ya. Jadi wajib minum obat sampai kumannya mati, bukan cuma nggak aktif ya dok ya. Oke deh. Nah berarti ini Pak, kalau kita boleh tahu TB ini berarti masalah yang sangat penting untuk kita bahas ya dok ya, karena ini udah memakan berapa korban nih gitu kan. Kalau COVID kan sering banget kita lihat nih dok ya, yang positif 1000 sekian hari ini, yang sembuh sekian, yang meninggal sekian gitu kan. Kalau TB sendiri nih Pak, kalau dari data Puskesmas Kelurahan Pluit nih, ini ada berapa sih Pak tahun 2019 yang terdiagnosa, yang sembuh ataupun yang meninggal gitu Pak? Data tahun 2019 di Puskesmas Kelurahan Pluit itu ada 40 pasien ya. Terdiri dari 26 pasien kategori 1 atau yang baru, 9 pasien kategori 2 atau yang kambuh. Yang sempat putus gitu ya Pak? Sempat putus obat atau kambuh, dan yang 5 itu kategori anak. Anaknya ada 5. Wow, anak ya. Ini yang paling ngeri anak nih, tadi udah kita diagnosanya agak susah ya dok ya. Minum obatnya juga pasti agak ribet nih. Bisa bikin gizi buruk. Wah iya betul sekali. Betul. Oke deh. Berarti tadi datanya lumayan nih Pak. Yang sembuh ada berapa nih Pak? Untuk 2019 yang sembuh, jadi sembuh itu kan istilah dalam pengobatan TBC. Tuntas gitu ya Pak ya. Sembuh itu untuk pasien yang hasil dahak awalnya positif. Jadi kan ada macam-macam TBC. Maksudnya TBC kategorinya ada kategorinya apanya ya? Terdiagnosa klinis, ada yang terkonfirmasi bakteriologis. Jadi terkonfirmasi bakteriologis itu, jadi dia dari hasil dahaknya. Dokter mendiagnosa TBC-nya dari hasil dahaknya. Dari hasil dahaknya negatif, dokter mendiagnosanya dari terkonfirmasi bakteriologis. Jadi udah jelas bakterinya ada kuman TBC-nya. Jadi dahaknya positif hasil dahaknya. Tapi ada juga kan kadang ada pasien yang susah mengeluarkan dahak. Jadi pas dia mau cek dahak nggak bisa keluar. Nanti dokter dari pertimbangan lain selain dari itu, jadi ada langkah lain, dia bisa dari hasil rongsennya atau dari klinisnya. Nah kalau yang sembuh itu jadi dari yang hasil BTA-nya positif menjadi negatif setelah pengobatan 6 bulan gitu. Kalau yang sebelumnya nggak periksa dahak itu dikatakannya pengobatan lengkap. Jadi 6 bulan selesai pengobatan lengkap. Kalau sembuh itu jadi dari positif ke negatif. Nah kalau lengkap itu dari yang sebelumnya nggak ada hasil dahaknya tapi menyelesaikan pengobatannya selama 6 bulan gitu. Tapi setelah dia menyelesaikan pengobatannya ada tes dahak lagi nggak nih Pak, supaya mengetahui nih, karena awalnya kan nggak cek dahak nih, jadi nggak tahu positif atau negatif. Tetap diusahakan untuk cek dahak. Tapi biasanya kalau memang dari awal nggak bisa ngeluarin juga susah juga ya dok ya. Biasanya juga kalau yang awalnya positif bisa ngeluarin dahak, nanti setelah minum obat itu biasanya pasien batuknya tuh udah jarang batuk, dan ngeluarin dahaknya juga susah. Makanya ini PR banget. Oh jadi pasien ini kita nyatakan pengobatannya lengkap, itu kan tadi salah satunya dia tuntas pengobatannya Pak ya, selesai. Terus yang kedua kalau dia bisa cek dahak hasilnya negatif ya Pak. Tapi ini kalau dia pengobatannya udah selesai, salah satu indikatornya nih Pak bahwa dia dikatakan saya sudah tidak ada TBC, pengobatan saya sudah selesai. Ini apa lagi Pak selain dari pengobatan tadi? Nanti dinilai, dokter yang nilai biasanya dari klinisnya berat badannya naik atau enggak ya dok ya. Terus dari
minum obatnya teratur atau enggak gitu. Lagi-lagi nih kolaborasi lagi nih ya. Iya. Berarti nih pasien nggak boleh menduga-duga nih saya fluid, saya udah selesai pengobatan tapi belum cek dahak, jadi belum tentu nih Pak ya. Tetap harus periksa, tetap harus rutin, nanti dokter yang akan mendiagnosa sudah sembuh ataupun belum. Betul ya dok ya? Nah jadi kan biasanya nih saking kita udah terlalu semangat dan merasa sangat pintar ya, terkadang gitu ya dok ya. Oh saya udah selesai nih 6 bulan berarti saya sembuh gitu. Apalagi kalau ngeliat di internet ya dok, cara pengobatan TBC, cara ini, cara itu, jadi nggak difilter lagi. Padahal kan internet banyak yang betul, banyak juga yang hoaxnya ya. Kadang-kadang tuh kayak pasiennya udah ngerasa enakan 3 bulan aja tuh udah stop obat sendiri. Nah ini yang ngeri, yang bisa naik ke atau- kategori 2 dok ya. Betul, atau kadang-kadang tuh 6 bulan dia merasa obatnya udah habis, terus tidak memeriksakan diri lagi. Nah ini yang ngeri. Padahal kita yang menyatakan dia sembuh itu adalah tenaga Dokter. kesehatan, Betul, bukan betul. dia sendiri. Karena Betul. kadang-kadang bisa aja ya Pak Imam ya, pertama jadi pengobatannya kan ada 2 bulan pertama itu kita bilangnya fase intensif, kemudian kita cek dahaknya lagi nih. Kalau cek dahaknya negatif, kita masukkan ke fase lanjutan. Bisa saja saat pengobatan tahap pertamanya selesai, masuk fase lanjutan dia positif pun bisa juga. Nah, tapi kadang-kadang pasien tuh mungkin tidak sabaran atau merasa saya sudah sehat, nah dia nggak mau lanjutin, dia ngerasa ya udah selesai pengobatan, ya udah selesai pulang kampung ya Pak Imam ya. Nanti setahun kemudian datang lagi nih, dok kok saya batuk lagi ya, kok saya kurus lagi ya gitu kan. Nanti ditanya nih, tuntas nggak minum obatnya? Tuntas, sembuh. Yang menyatakan sembuh siapa? Saya. Ya jadi gimana ya? Ya biasanya orang seperti itu memang dilema banget ya, karena kalau dia sudah menjalani pengobatan tapi tidak selesai, maksudnya tidak dinyatakan sembuh oleh nakes, saat dia timbul keluhan masuknya kategori 2 ya Pak Imam harusnya. Kategori 2, nah berarti nih setelah hasil dahaknya positif, nah berarti lagi-lagi nih soal peluit bahwa kita tidak boleh sepenuhnya percaya dengan apa yang kita googling nih. Memang semuanya ada di mbah Google, tapi tetap ilmu kedokteran nggak ada semuanya di mbah Google ya, karena hanya dokter yang tahu betul ya dok ya, dan Tuhan yang tahu tentunya. Nah jadi di sini teman-teman, jika memang saya diberitahu bahwa harus minum obat rutin 6 bulan, setelah 6 bulan selesai jangan langsung mendiagnosa diri sendiri bahwa sembuh. Ya, tetap harus datang ke fasilitas kesehatan yang sudah rutin minum obatnya. Jadi nanti akan diberitahu sama dokter bahwa ini sudah sembuh atau belum, karena masih ada tahap-tahapnya lagi Pak ya, untuk dinyatakan bahwa sudah sembuh atau belum. Pokoknya jangan sampai masuk kategori 2 ya. Ya nggak dok, udah minum obat disuntik juga, aduh. 2 bulan disuntik. Jangan sampai resisten lagi. Resisten ini artinya dia obat yang diminum udah nggak mempan teman-teman. Jadi udah tubuhnya tuh udah kumannya udah lebih kebal. Jadi lebih berat lagi obatnya dok ya? Nah mungkin ini juga kali ya kendala dari kita. Jadi dari sebagian besar pasien yang putus obat itu biasanya dia pulang kampung, dan kita cross check dari nomor handphonenya nggak aktif. Tanya ke tetangganya memang udah ada. Karena kan kebanyakan di sini kan di sini tinggalnya kontrak gitu. Jadi Pak ya, pendatang. banyak pendatang. Terus mungkin sudah nggak ada kerjaan lagi di sini, dia pulang kampung, udah kita lost kontak. Jadi susah Lost melacaknya. kontak. Oke, tapi sebenarnya Pak kalau dia posisinya seperti ini, dia bisa nggak sih Pak lanjutin minum obatnya ini dari puskesmas yang di kampungnya? Gitu? Sebenarnya bisa, kalau memang si pasien sebelum meninggalkan fluid ini lapor dulu, itu pasti kita kasih rujukan. Karena kan ini program nasional nih, jadi semua puskesmas di seluruh Indonesia ya sudah ada obatnya, dan kita bisa kasih rujukan ke sana. Nanti obatnya diteruskan di puskesmas tempat Di tempat yang tinggalnya sekarang. dia. Ini nggak sih untuk ambil obat secara 6 bulan kan? Aduh duitnya berapa nih gitu kan? Untuk program TB pengobatannya semuanya gratis. Semuanya gratis, baik yang punya ataupun yang tidak punya BPJS nih Pak. Betul. Oh, nih berarti teman-teman berita baru lagi nih. Saya minta lama sih ya. Jadi kalau yang sudah terkena TBC tidak perlu takut ya, akan biaya nggak usah takut, tapi benar-benar gratis, baik yang punya BPJS ataupun yang tidak punya BPJS. Nah, berarti satu lagi nih, saya peluit yang mungkin pendatang di daerah manapun itu, ketika mau pulang kampung lapor dulu nih sama petugasnya biar dikasih rujukan. Jadi bisa lanjut ya Pak ya di kampungnya. Kalau misalkan pulang kampung untuk cuma beberapa hari, beberapa minggu atau bulan,
mungkin sebulan atau 2 bulan pulang kampung, nanti balik lagi ke sini itu nggak apa-apa, kita sebulan lah maksimal kita kasih obat karena harus ada PMO-nya. Nanti ke pengawas minum obatnya kita titipin obatnya. Jadi selama di kampung minum obat itu, kalau mau balik lagi ke sini nanti obatnya berarti 1 bulan di kampung, nanti balik lagi ke sini. Tapi kalau misalkan mau menetap di kampung, nanti baru dikasih rujukan ke puskesmas yang ada di wilayahnya. Oh gitu, Gitu. nih teman-teman ya. Berarti kalau cuma sebentar yang cuma mau menjengukin keluarga di kampung itu bisa, tapi tetap harus ngomong ya Pak ya. Iya. Berapa lama saya di sana? Jadi dikasih stok obatnya gitu. Jadi jangan sampai putus ya Dok ya. Oke, ini dari tadi kita bahas masalah penyakit TBC, kayak seru banget ya. Ini TBC ini awalnya kita udah ketar-ketir sama virus, ternyata selama ini di Indonesia udah kuman TB teman-teman, yang notabene sama-sama menular ya, sama-sama menular dan sama-sama serem. Kalau kata itu sama-sama serem gitu. Itu juga pentingnya sebenarnya kita angkat tema ini ya, karena orang tuh kadang-kadang sekarang tuh boomingnya sama corona. Mereka tuh lupa di luar corona itu ada juga loh penyakit lain, Sama-sama yang batuk gitu. Jadi iya, penyakit senior sudah dari tahun berapa? 85 kali ya Pak Imam ya? Tahun 85. Udah memang sudah lama dan tidak bisa tuntas. Makanya rencananya kan emang sekitar tahun 2045 untuk bebas TB kan sebenarnya. Walaupun sebenarnya tiba-tiba ada corona ini, tapi maksud kita itu janganlah kita terfokus pada corona saja gitu. Tapi kita harus aware juga dengan penyakit yang namanya TB, karena kan namanya penyakit menular ya Pak Imam ya. Jadi tidak hanya untuk dirinya, tapi bisa juga untuk keluarga. Iya, gitu. Ini ngeri banget nih ya, berarti teman-teman yang di googling jangan cuma si corona gitu ya, tapi harus TB juga nih gitu. Ternyata ini dari corona nih seniornya ada TB teman-teman. Jadi kita harus menuntaskan si seniornya dulu nih, jangan sampai seniornya dilupakan. Nih sekarang kita mau bahas tentang pencegahannya nih Pak. Tadi kan TB tuh gini, ya kan pengobatannya gini, gitu. Serem banget sampai 6 bulan gitu kan, apalagi kategori 2. Kalau mual deh kan nggak tepat terus ya kan. Nah, jadi saya ini yang nggak kena TB, nggak mau kena TB gitu kan. Ini pencegahannya gimana sih? Mungkin ke Mbak Ulan kali ya, ke Mbak Ulan nih, supaya kita terhindar dari yang namanya kuman TB. Ini gimana nih Mbak Ulan nih? Oke, makasih Mbak Mira. Jadi sebenarnya yang tadi udah disampaikan juga sama Mas Imam, kita perlu banget yang namanya menjaga etika batuk ya. Jadi untuk semua yang bergejala batuk, tolong untuk menerapkan etika batuknya nih, selalu menggunakan masker, terus jika batuk menggunakan tisu, dan ketika batuk pun bisa dengan menggunakan lengan dalam ya. Nah, jangan lupa juga cuci tangan. Nah, cuci tangan ada 6 langkah. Mungkin kita bisa bareng-bareng ya, Dokter Sania, Mas Imam. Jadi biar sobat-sobat fluid ya, sobat-sobat fluid juga tahu nih. Oh, ada cuci tangan. Oh mari, iya. Kita cuci tangan. Nah, ya. Boleh. Itu kita lagu menciptakan pas akreditasi ya, Akreditasi. 2018. Jadi untuk sobi-sobi fluid harus menghafal nih. Gampang banget, ini nada di mana nakambing saya, oke? Kita bareng-bareng ya. Oke, siap. Yang nonton boleh ikutan ya? Yang nonton boleh ya. Oke, yuk bareng-bareng yuk. 1, 2, 3. Mari mari kita cuci tangan. Cuci tangan dengan cara 6 langkah. Mari mari kita cuci tangan. Cuci tangan dengan cara 6 langkah. Pertama telapak tangan, kedua punggung tangan, selai jari, ibu jari, kelima kunci-kunci, keenam kuku jari. Jangan lupa kita cuci tangan. Yeay. Semoga bisa hafal ya dengan 6 langkah itu. Itu gampang banget. Berarti yang pertama kita ambil sabun dulu Mbak Ulan. Ya, ambil sabun betul. Nah, terus apa lagi nih Mbak Ulan? Terus yang pertama telapak tangan. Telapak tangan. Kedua punggung tangan. Jangan lupa kanan kiri ya. Kita punya tangan 2. Kanan kiri. Ketiga selai jari. Ya. Keempat kunci-kunci.
dibalik, jadi ada kanan, ada kiri. Nah, kunci gini, ya, hap, nah, hap, ya, nah dinding. Dinding bagian sininya diusap juga, nah seperti ini ya, jangan lupa. Ya, jadi semua terkena lah, bersih ya, terusap betul. Kelima, nah, ibu jari juga bagian luar sini ya, jangan lupa. Terus kanan kiri, karena kita punya 2 tangan. Terakhir, kuku, bagian kuku ya. Nah, oke. Nah itu semuanya 6 langkah. Kenapa harus 6 langkah? Ribet banget sih tangan pada langkah gitu ya. Jangan salah. Sebenarnya kenapa nih Mbak Ulan harus 6 langkah gitu kita terapkan cuci tangannya? 6 langkah itu jadi biar semuanya juga terusap, biar bersih, dan memang juga terkadang kan orang itu batuk menggunakan tangan ya. Nah, kenapa kita harus cuci tangan? Jadi biar dengan sabun, cuci tangan dengan sabun. Jadi dengan sabun itu karena dia ada kandungan si deterjennya itu, jadi lemak kotoran-kotorannya itu bisa luruh semua. Termasuk si kuman dan si Iya, virus ini ya. gitu. Jadi kalaupun tidak ada, sebenarnya indikator kita perlu cuci tangan dengan air pun kalau memang tangan terlihat kotor ya dok ya. Kalau misalnya agak nggak terlalu kotor bisa dengan hand sanitizer gitu. Makanya sekarang kita new normal harus bawa hand sanitizer kemana-mana nih ya. Hand sanitizer, terus tisu, masker cadangan. Itu wajib ya Mbak Ulan ya. Wajib sekali. Oke. Nah terus Mbak Mira terkait dengan cuci tangan dan etika batuk juga sebenarnya rumah yang sehat itu sangat mempengaruhi loh dengan si TB ini. Rumah sehat ada kategorinya nih. Selain rumah sehat tuh sebenarnya apa aja sih? Jadi kan mau tahu nih ya, wah rumah gue sehat nggak ya? Kalau nggak sehat jangan ada kuman TB nih, harus gue bikin sehat gitu kan. Jadi nggak cuma orang, tapi lingkungan pun mendukung untuk kesehatan orang ya. Gimana nih Mbak Ulan rumah sehat? Jadi untuk kategori rumah sehat itu sebenarnya banyak ya. Dari mulai dia harus bisa masuk sinar matahari, harus ada ventilasinya, lantainya keramik, terus dindingnya pun sudah plesteran rata ya, udah cat. Kenapa sih harus ada sinar matahari sama ventilasi? Karena kan kalau penyakit TB kan kita batuk, ada dropletnya. Jadi kalau ada ventilasi itu ada pertukaran udara. Kalau ada masuk sinar matahari, si sinar ultravioletnya bisa membunuh si kuman tuberkulosis itu. Karena kalau untuk nggak masuk sinar matahari, dia bisa bertahan lama sekali dalam rumah. Terus masalahnya kita di fluid itu kan memang kita tahu sendiri, apalagi Empang ya. Kita nggak boleh sebut nggak boleh sebut wilayah ya. Ya, kita tuh nggak boleh jadi sorry. apa. Nah jadi memang untuk di fluid kan memang kita punya padat penduduk ya. Semua wilayah yang punya padat penduduk nih ada tipsnya ya, gimana nih Mbak Ulan? Jadi sebenarnya kalau seperti tadi setidaknya memiliki minimal sekali, karena terkait dengan TB ini memang harus punya jendela, ventilasi jendela. Sebenarnya sih kalau kita untuk keterkaitan dengan Permenkes rumah sehat itu memang harus 10% luas ventilasi, tapi kan balik lagi kita kondisi sekarang aja kayak tanah mahal segala macam kan, jadi terus kondisi rumah juga kepadatan penduduknya juga semakin tinggi kan, tingkat urbanisasinya tinggi, jadinya memang bisa diganti dengan genteng transparan yang bisa masuk sinar matahari. Oh jadi yang penting masuk sinar matahari. Jadi dari atas bisa dari juga. atas. Setiap rumah pasti punya pintu lah Mbak Ulan ya. Jadi pintu kita buka gitu ya Mbak Ulan. Iya, apalagi pagi hari kan. Jadi untuk kita biar sirkulasi udara ya dok ya, gitu. Jadi yang paling bagus itu mataharinya matahari pagi, siang atau sore nih Mbak Ulan yang bisa yang ada sinar ultravioletnya. matahari pagi. Oh, nah berarti nih ibu-ibu semuanya nih kalau habis pulang belanja, pulang ke rumah masak pintunya buka aja, ya nggak dok? Jangan ditutup melulu. Jadi kan kalau pas masak ya kan, jadi tetangga bisa nyium aromanya Mbak Mira ya kan. Jadi nggak di dalam rumah terus. Iya betul. Berarti pintu sama jendela wajib dibuka berapa lama nih Mbak Ulan nih? Di jam 8, jam 10 sih. Yang bagus. Jam 8 sampai jam 10-an ya. Tapi berapa lama nih Mbak? Sekitar berapa lama mereka untuk membuka jendela atau pintu? Kadang kan, aduh ini harus berapa lama nih? Takutnya tukang kredit datang saya mau tutup pintu gitu kan. Nah itu kalau ada masalah itu yang susah.
Gitu. Jadi sih sebenarnya lebih baik memang agak lama, nggak masalah, yang penting ketika matahari pagi itu sampai jam 10 itu lebih baik sih, nggak apa-apa dari jam 8 sampai jam 10 itu Sekitar 2 jaman ya berarti. Iya. Ibu-ibu nih gak usah takut ya, pokoknya jam 8 sampai jam 10 ya Mbak Ulan ya, harus dibuka jendela sama pintunya, ada sirkulasi udaranya. Kalau aduh saya kayaknya nggak mau buka pintu karena saya orangnya agak-agak antisosial gitu ya, boleh gentengnya diganti genteng yang transparan tadi Mbak Ulan ya, jadi nggak perlu buka pintu, mataharinya masuk lewat situ. Nah yang penting ada matahari masuk dan ada sirkulasi udaranya. Kebersihan juga harus dijaga nih Mbak Ulan berarti ya. Kebersihan harus tetap. Nah jadi selain dengan matahari dan ventilasi itu, sinar matahari dan ventilasi, kita pun harus yang namanya, biasa lah ya ibu-ibu mah masih jangan males yang namanya ngepel. Nah jadi dengan kita mengepel dengan kandungan deterjen yang buat ngepel itu juga bisa mematikan si kuman tuberkulosis itu kalau memang pas dropletnya jatuh. Nah terus untuk kepadatan penghuni rumah juga nih Mbak Mira, jadi lebih baik, terkadang saya sering banget nih nemuin untuk satu rumah sudah RSSSSS ya udah banyak banget nih dok. Nah itu anaknya ada 5-limanya sudah berkeluarga dan emak bapaknya di situ juga. Jadi kan untuk pertukaran udaranya di situ aja kan. Agak berebut oksigen lah ibaratnya gitu ya. Itu padahal untuk kita memenuhi rumah sehat aja kan untuk kamar tidur aja cuma bisa 2 dok. Nah itu satu RSSS dengan berapa kepala keluarga. Nah itu jadi memang harus kalau sudah menikah harus memang berpisah seperti itu. Jadi untuk mengurangi kepadatan penghuni di rumah. Kepadatan penghuni di rumah yang baulannya. Jadi tidak selamanya berpisah itu menyedihkan baulannya. Tapi berpisah ini justru untuk memang menjaga kesehatan agar kita tidak terkena kuman TB. Mengingat tadi kan kuman TB bisa dari mana aja ya Pak Imam ya. Mungkin dari kepala keluarga yang pergi bekerja tiba-tiba pulang dia habis ketemu orang yang kena TB gitu. Karena kita kan manusia sosial, banyak bertemu dengan manusia lainnya. Jadi ini wajib banget teman-teman harus selalu dibersihkan rumahnya dan jangan lupa ventilasinya juga harus dibuka. Nah, jadi di sini nih ada pertanyaan nih. Ada pertanyaan yang menarik tadi saya baca, ada WhatsApp ke saya pribadi. Aduh, jadi nggak enak nih ada yang jawab ke saya. Aduh, ya nggak apa-apa lah. Yang penting jangan cinta ya, karena saya udah punya suami. Jadi ini ada pertanyaan seperti ini teman-teman. Ditanyanya untuk dokter Sania sih. Dok, saya bingung nih. Jadi kakek saya ini kan batuk timbul juga. Tapi saat dicek TB nih hasilnya negatif. Ternyata gara-gara PPOK dok, karena ngerokok. Sebenarnya gejalanya sama dok, PPOK sama TB itu. Gimana nih dok? PPOK itu singkatan dari penyakit paru obstruktif kronis. Jadi memang kronis itu biasanya sifatnya lebih lama. Jadi kayak saya bilang ya, batuk biasanya namanya juga PPOK, jadi sifatnya kronis. Mungkin tiap bulan pun dia bisa kambuh, atau dia tercium kayak debu dan segala macam pun sebenarnya dia bisa kambuh. Jadi gimana sih cara kita membedakan apakah dia PPOK atau TB? Biasanya pasiennya sih kita ronsen ya Bu Mira ya. Jadi kita ronsen pasiennya, nanti akan terlihat gambaran PPOK dengan TB itu adalah gambaran yang berbeda. Bisa bercampur? Bisa. Jadi bisa aja dia ada PPOK dan dia ada TB gitu. Karena dia penyakit paru obstruktif kronis, biasanya karena merokok, ada riwayat merokoknya pun, biasanya kita seringnya memberikan selain obat untuk meredakan gejalanya, juga biasa diberikan obat anti radang untuk si PPOK ini. Jadi emang gejalanya sih mirip-mirip. Kalau kita, tapi kalau PPOK biasanya kalau cek dahak hasilnya pasti negatif ya. Dan di ronsen pun hasilnya pun berbeda. Jadi memang untuk mendiagnosa ya memang harus sedetail itu ya dok ya. Jadi lagi-lagi saya nggak boleh mendiagnosa sendiri ya, tidak boleh karena tidak ada ilmu kedokteran yang lengkap di Google ya. Jadi jangan percaya sepenuhnya dengan Google. Oke nih dok, jadi berarti sebenarnya kalau si perokok aktif itu akan lebih rentan dok ya terhadap si batuk, bukan batuk biasa ini. Betul, karena gini, tadi kan Pak Ibu sudah menjelaskan. Sebenarnya semua tergantung kedaya tahan tubuhnya ya. Ada juga orang yang misalnya saya
TB aktif. TB aktif tuh dicari tahapnya positif. Misalnya saya tidak sengaja batuk di depan Bu Mira misalnya. Nah, mungkin 10% Bu Mira bisa menjadi positif. Nah, semua tergantung sama daya tahan tubuhnya Bu Mira. Kalau bagus, ya mungkin tidak akan terkena. Nah, tapi orang perokok itu berbeda. Berbeda nih dok. Kenapa nih dok? Orang merokok itu dia menumpuk zat-zat berbahaya di dalam paru-parunya. Wow. Orang merokok pun biasanya malas makan, tidak tidur pada malam hari, mungkin ya bisa kan karena sering terjaga atau rasanya mulutnya asam ya Pak Imam ya. Nah, kebiasaan-kebiasaan seperti itu yang biasa menurunkan imunitas tubuh. Imunitas tubuh dok ya. Nah, Merokok itu bukan penyebab tapi pencetus gitu ya. Jadi orang yang merokok itu beresiko sekali untuk positif TB-nya. Positif TB-nya. Ya, karena itu, karena mainnya di imunitas tubuh yang menurun biasanya. Oke, terus saya cek lagi, ada lagi pertanyaan nih dok, ternyata nih dok. Ternyata nih tentang bukan batuk biasa ini banyak yang minati nih dok ya. Soalnya ada yang bilang gini dok, dokter saya nggak ngerokok tapi saya cuma vape. Sama nggak dok? Saya vape nih dok. Saya nggak ngerokok tapi saya vape gitu. Nah, itu gimana nih dok? Sebentar saya iPhone sama. Jadi terkadang kan anak muda zaman sekarang nih Pak ya dok ya. Jadi anak muda zaman sekarang nih Google ya rokok beda lah sama vape itu kan lebih keren bahasanya dan cuma uap atau apalah gitu kan. Sebenarnya sama nggak sih dok sama rokok? Sama aja. Bahkan sebenarnya tren vape ini kan baru ya. Saya juga sebenarnya sih tidak bisa ngomong terlalu banyak karena dokter itu kan berdasarkan penelitian dan penelitian tentang vape ini juga masih ongoing sebenarnya. Tapi beberapa penelitian mengatakan bahkan vape itu jauh lebih berbahaya dibandingkan rokok. Wow. Nih Jadi teman-teman semuanya ya. kalau dari saya sih ya sama-sama aja, mau kamu vape, mau kamu merokok, resikonya pun tetap sama. Resikonya tetap sama dok ya. Wah berarti ini teman-teman semuanya, terutama anak-anak yang baru masuk usia remaja, yang SMP, SMA yang sudah mulai mencoba rokok atau vape supaya keren, harus stop dari sekarang dok ya. Karena mulai dari sekarang itu kamu udah mulai menimbun sesuatu yang tidak baik di tubuhnya. Bener dok ya? Aduh, tepuk tangan dong. Jadi daripada menimbun yang tidak baik, mendingan kamu nabung untuk masa depan kamu daripada untuk beli rokok. Bener Mbak Ulan? Betul. Nah, kita memang biasanya nih kalau nggak ada corona, kita biasa ke sekolah ya Mbak Ulan ya. Kita penyuluhan langsung bahwa tidak boleh merokok, apalagi usia sekolah ya dok ya. Nah teman-teman semuanya, tadi kayak pertanyaannya udah habis, nggak ada lagi. Oh tapi banyak banget komen-komennya nih, keren, manfaat banget ilmunya. Wah, alhamdulillah lah kalau ilmunya bermanfaat ya. Nah, next kita akan berbincang lagi tentang ini bukan talk show seperti biasa bersama kita Kongko Cantik ataupun Tampan dengan tema yang lain. Sekian mungkin tentang bukan batuk biasa sudah selesai dok ya, karena sudah tidak ada pertanyaan lagi. Kesimpulannya bahwa bukan batuk biasa ini bukan cuma batuk atau flu biasa, tetapi bisa jadi itu karena terpapar kuman TB paru yang pengobatannya harus 6 bulan dengan diagnosa yang jelas. Nanti akan dokter yang mendiagnosa. Ketika sudah tepat 6 bulan pengobatannya pun tetap harus kontrol untuk tahu bahwa saya sudah sembuh atau belum. Jadi intinya tidak boleh mendiagnosa diri sendiri, wajib hasil diagnosa dari dokter. Dan tetap jaga kebersihan lingkungan ya Mbak Ulan ya. Jaga sirkulasi udara di rumah, biarkan matahari masuk. Ya jangan menutup dari matahari, benar nggak Bu? Ya, jadi jangan menutup dari matahari. Kita wajib terpapar matahari. Jangan takut hitam, pasti banyak body lotion yang bikin kita jadi putih. Jadi tidak perlu takut, banyak skincare. Dan sampai ketemu di ini bukan talk show selanjutnya. See you, bye-bye. Dadah. Terima kasih sahabat kulit. Jangan lupa like dan subscribe YouTube kita. Selalu nonton stay tune di Facebook IG Puskesmas Kulit setiap hari Jumat. Pokoknya nanti kita kasih tau jamnya deh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Icon, man, and my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.